FM News Police Report. Idol Lawrence, good morning and please come in. Yes, Idol Bernard, good morning. Tinukbob, iti may sa motorsiklo, iti may sa unit ti Florida Bus, iti baset na ti National Highway, abesinidad, iti barangay Napubado, Ilocos Norte. Basar ti report iti nailya na pulisya, ket agpapaabagatan na direksyon iti motorsiklo, ken iti bus, iti akelata nag signal light nga agpakan na direksyon iti bus, ket ditan andandong party nakamotorsiklo, iti makilikod ang paset iti bus, ken kas resulta, ket nagsagaba ti sugat iti bagbagina, iti lalaki ang nagmaneho iti motorsiklo, ken etry iti kaasitgan nga ospital. Kabayatan na naka-high alert status iti PNP para iti zona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Dagiti naiwaldit iti biyang iti nailya na pulisya iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, RMN. Alright, generally peaceful ang probinsya natin mga idol.